Tin temanan tambe ku ta di interes mas pa loke ta e siguridat di e pais. Por ehèmpel, nos a papia i nos ta trahando tambe huntamente ku otro pa loke ta trata e situashon di prizonnan. Nos ta ta presente na momento ku Sint Maarten hasi nan pone nan bisa nan prome piedra òf groundbreaking pa konstrukshon i remodelashon di e prizon di Sint Maarten. Na Aruba nos ta den un proseso tambe di análisis na e momento aki pa yega na un punto di salida pa konstrukshon di un prizon nobo. Nos ta otro siman lo tin e final presentation riba e prome fase kaminda ku ta bai determiná kon i ki direkshon nos ta bai ku e prizon akinan. Fèkt ta si ku e prizon ku nos tin awor aki no ta no ta funshoná mas i e mester wòrdu adaptá. Tin un koperashon tambe entre tur e prizonnan den Reino, tin un kos ku a kuminsá basta aña pasá i nos ta traha e tempu ei tambe onderlinge regeling detentie, dus detentiecapaciteit, dus kon nos ta atendé ku kapasidat di pa detené hende den den e parti Karibe di Hulandes. Anto hopi bia nos a traha den koperashon ku no solamente e islanan serka, pero tin bia ku Hulanda pa nos yega na verspreid e e peso ku tin pa loke ta trata kapasidat di detenshon. Manera bo sa nos tin e posibilidat den nos leinan algun aña awor aki pa bo pone hende ter beschikking di un TBS di gobièrnu òf pa bo pone un medida spesífiko si ta trata di hóbennan den pa pone nan den un un sistema di detenshon òf un fasilidat di detenshon spesial pa hóben hues por duna esei komo sentensia. Sinembargo den nos sistema zowel na Kòrsou, Aruba i i Bon Sint Maarten no tin e posibilidat pa bo lèg òp e medida. E medida ei ta un medida hopi spesialisá, dirigí riba e personanan ku no solamente a kometé un krimen pero ku tin un problema sikológiko, sosial, sikiátriko ku ta buta ku nan ta yega na kometé un krimen, anto e ora ei bo mester un trato spesial pa nan. Esei nos no tin e fasilidat einan. Nos tin algun persona ku a wòrdu sentensiá ku ta den sintando kastigo den espera ku nan por yega un dado momento na bai den un fasilidat asina i nos ta den kombershon ku Hulanda. Pero te awor ta mustra ku nos no ta logra di pone niun di nan ter beskikking pasobra ku Hulanda mes tin un kapasidat muchu chikitu. E ta nifiká ku nos mester bai bira mas kreativo den nos mesun region pa mira kon ta bai atendé ku e gruponan aki. I awor aki tin komishon lantá bou di liderazgo di nos mes propio Ministerio Públiko pa analisá e posibilidatnan i nos ta trahando no solamente ku spesialistanan vanuit strafrecht, dus huristanan, pero tambe Gedragsdeskundigenan, ekspertonan riba tereno di komportashon of di pa mira kon lo por bai krea fasilidatnan aki den futuro na pais Aruba. Nos a tin presentashon tambe pa loke ta e desaroyonan di kriminalidat den den nos region. Nos mes ta trahando riba e e kriminalitet beeldanalyse, dus e analisisnan di kon krimen ta desaroya su mes na nos mesun pais i den serkania, pasobra basa riba esei bo mester stipula bo maneho. Pero loke nos ta mira den region ta ku ya tòg e situashon na Venezuela ta keda un di preokupashon pa loke ta trata siguridat. E manera bo esnan sa pa añas e nan ta tin un situashon kaminda ku ta tin sierto gruponan ta okupá nan mes ku ya ilegalidat sea ku ta trafikashon di droga òf otro tipo di di bienesnan i rikesanan di Venezuela ku ta wòrdu usá pero prinsipalmente e parti di droga ta un un problema pa loke ta siguridat i bienestar por bisa direkto salud i di hende. Anto esei ta wòrdu kombatí. Tin kooperashonnan riba ku diferente entidatnan den region i nos nos inzet van nos vanuit nos kustwacht tambe ta ya mesun efektivo i ku e tabata i ku nos ta sigui invertí tambe nan pa perkurá pa nos tin mas ektividat efektividat. Nos ta mira sierto a mira sierto kambionan den loke ta moveshon di por ehempel arma i i droga den region. A mira tambe Of a nos esne ki awor e informashon ku awor nos tin awor ta mustra ku Europa mas i mas ta ta birando e konsumidor di kokaina mas grandi mundialmente na e momento aki i esei ta nifiká esei ta nifiká ku nos ya nos nos frontera nos teritorionan por bai wòrdu of por wòrdu usá pa perkurá pa droga yega e teritorio europeo. Zekermente ku no solamente nos na Aruba, pero tambe Hulanda tin un interes grandi pa protehá e teritorionan europeo i esei ta nifiká ku nos tin ku keda koperá ku otro. Nos ta hasiendo esei den kuadro di di Kustwacht, nos ta hasi esei tambe den kuadro di di RST. RST ta prinsipalmente lantá i dirigí ariba atendé ku krimennan. transbordá, dus grensoverschrijdende criminaliteit, i e focus, i nos a purba trobe refocus, ku esei mester keda tambe e prioridat prinsipal di e entidatnan aki, i e e commitment ei a keda tambe lográ den e justitieel overleg último.